Welkom, welkom bij een gloednieuwe aflevering van Kulturu TV. Mijn naam is Alston Sanayong en in deze editie weet u al, yu e yere wan lo sortu sani tapu a veld. Nieuwe beweging, wat is er gebeurd met Dada en Dodo? Dada en Dodo was bezig met een nieuwe beweging en we hebben ze gezien daar op het Onafhankelijkheidsplein of voor de Nationale Assemblee, waarbij de man go protesteert tegen, als het ware, hetgeen wat Edward Belfort heeft aangegeven, dat de heer Brunswijk niets doet voor de mensen in het binnenland en ook heel fel kritiek heeft geleverd op de regering, met name de president en de vicepresident. Dada en Dodo waren daar zo aanwezig en we hebben interview van ze gezien waarbij ze hebben aangegeven dat een nieuwe beweging, den man e trekken terug. Wat is er gebeurd? Dat is de vraag. Wij gaan in gesprek met Dada en Dodo om te weten wat er allemaal heeft afgespeeld en wat er allemaal is gebeurd dat ze zich hebben teruggetrokken. Dag iedereen in Suriname. Kerstdagen, Nederland. Zeg dag al iedereen in Nederland. Dag iedereen in Nederland. Oké, dan. Jammer, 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 jammer. Kulturu TV hier in gesprek met Dada en Dodo. En zoals u weet, of als wat ik eerder heb aangegeven, dan un si den man tapu a plein, wan sani san eigenlijk den sma no ben verwacht dat Dada en Dodo bo du mee na bepaalde actie sani, want yu e geef aan als het ware in de vorige gesprek tak' Dada nanga Dodo no e go protesteer. Yu sabi toch, san meki un go protesteer en san ben how a protestactie in? Kon gi den sma wan odi. Mensen, un teki un big up, ala den fans. Mi e bari un. Sranan, Holland, winsi pe grontapu un de, Dada groet jullie. Dag allemaal. Mi e groet ala sma. Tide mi no wani taki langa. Mi e groet ala sma Holland, Suriname, tapsei, ala sei pe un de, pe Srananman de, pe blakaman de, mi e groet. A fasi fa mi si dan un boos. Boos? No. Mi boos, yu sabi mi boos. Kon bigin bari den sma. Mensen, Dada en Dodo. Dada en Dodo no de ini no wan nieuwe beweging meer. Weet je, dati meki un teki a interview dya toch. Sanede meki un no de ini a nieuwe beweging moro? Echt gi den Holland sma, yu sabi toch. Sanede meki Dada nanga Dodo no de ini a nieuwe beweging moro? Dada nanga Dodo ben nieuwe beweging, nieuwe beweging, nieuwe beweging, nieuwe beweging, nieuwe beweging. Nieuwe beweging. Maar nu zie ik dat Maar nu, maar now, di den man presenteer densrefi of fa san den man du, dan mi kon si tak' no, mi no kan tan promote rovers san roof Sranan. Dati meki mi stop nanga en. A nieuwe beweging san beli, nieuwe beweging, nieuwe beweging. Soso fufurman. Soso fufurman. Efu un no e bribi mi, un teki un ai luku. A no te a go mis dan yu e go taki ya ma Dada. Dati meki Dada nanga Dodo hari unsrefi puru uit a nieuwe beweging. Un gi den man a makti ini a kondre, dan yu o si tak' na a sem rotzooi yu e go doro. Gi a nieuwe beweging makti ini a kondre dya. Dan yu o si tak' na a sem rotzooi san Santokhi e holi uit. Kande den man wreed moro Santokhi srefi. A wan beli en nieuwe beweging, nieuwe beweging, nieuwe. Dada nanga Dodo no kari un nen ini yu nieuwe beweging moro. Want un beloof omeni sani toch. Jullie hebben beloofd. Dodo, taigi den sma. Un beloof toch. Dodo, Dodo, gi den sma wan sani, want den vraag fu mi e kon, want nownow de mi lai nanga vraag, mi un kan bigin ready. Oké. A nieuwe beweging. A nieuwe beweging. Te wi e taki over nieuwe beweging. Mi a no wan partij, wi e wiki sma fu kisi fu wan bun richting, een nieuwe richting. Ma now, mi e si sma. A nieuwe beweging, mi promote sma. Mi no de fu a sani dati. Mi no wan pina Srananman. Mi no go sidon promote wan miljonair fu a roof a kondre. We gaan het niet doen. Dada en Dodo no e du en. A nieuwe beweging fu Belfort. Ja, zomaar. Mi no de ini, mensen, fa mi e taigi un, mi trek misrefi terug baka, want misrefi ben lobi a nieuwe beweging, een nieuwe wind, een fris winti o wai now ini a kondre. Ma di mi go si tak' ei, a no fris winti. Na man san ben sidon kba ini omeni regering dya ini Sranan, rule fu a kondre. Dan den man e kon now nanga wan sortu smoesjes now. Yu wani misbruik a Nieuwe Beweging sani fu Dada nanga Dodo, Nieuwe Beweging. No betrek Dada èn Dodo ini no wan Nieuwe Beweging. Dati meki un go drape na plein. Mi no go protesteri tegen Belfort drape, mi go taigi a man. Mi go taigi a man, mi go taigi a man tak' Dada èn Dodo no de moro ini Nieuwe Beweging. Plus den sma san e kosi un tak' un go na ABOP. No kosi mi. Oké, ma dan efu mi e volg a sani bun toch, want den sma wani sabi a fini fu a tori. Dan wi o de gewoon krin, want yu taki nownow de wi de open kaart, dan wi de open kaart. A Nieuwe Beweging, di a Nieuwe Beweging start, a start nanga beli, a fasi fa wi e go a tori? A no start nanga beli. Dada nanga Dodo fosi bigin nanga Nieuwe Beweging. Toch? Dan un bigin, hebben we afspraken met een paar van die mannen. Yu sabi toch, afspraak. Dus yu nanga, unu nanga beli sidon a tafra. A no nanga beli, un no sabi beli. A gang baka beli. Un meki afspraken nanga den man. Di den man frei saka now, zij blijken zelf de rovers die Suriname hebben geroofd. Dan mi no kan promote den man disi. En een Nieuwe Beweging, Nieuwe Beweging, dan mi sabi tak' den man disi ben de na makti tu. Mensen, gaan jullie na. Den, yu mus luku den man fu a Nieuwe Beweging. Want den man e Nieuwe Beweging, Nieuwe Beweging. Gaan jullie na, den yu si tak' na den owru fufurman fu Sranan. Fens, den sma mag taki san den wani. Dada èn Dodo, un hari unsrefi puru uit. Want a no te a go mis dan yu e taki we zijn ook erbij. Ya, dus ma leki fa yu dyuku en now, dati wani taki yu abi informatie sat. Suma na a Nieuwe Beweging dan? Suma? A Nieuwe Beweging? Den man o si suma na a Nieuwe Beweging. Want den man de dya, den man o presenteri densrefi wan fu den dei. Dan gaan die mensen zien wie Nieuwe Beweging. Nieuwe Beweging toch na Ma mi feni tak' wi o plei a open kaart of wi o plei. Hori, hori, Nieuwe Beweging bestaat er niet. Nieuwe Beweging is een splitsing van ABOP A en ABOP B. Oké dan. En mi no spikri no wan planga na oso, mi no go broko en. Oké dan. Meki den man srefi broko den oso. Oké dan. Nieuwe Beweging is ABOP België, ABOP Holland, ABOP Frankrijk. Dati na Nieuwe Beweging. Dus al die tijd mi e Nieuwe Beweging, Nieuwe Beweging. Den man e bel un taki ya, un tyari go, un tyari go, un e du en bun. Orsi heren, un knapu un baka. Den man beloof omeni. Dan di mi kon si tide di taki suma na Nieuwe Beweging. Ma dan a fasi fa mi e si a tori dan eigenlijk na backstep, den man backstep Brunsi. Ze willen Brunsi weg. Den man wani Brunsi weg. Ze willen Brunsi. A fasi fa mi si en, mensen, un no begrijp mi verkeerd, a no gi VP mi e dyompo. Want un sabi tak' mi e teki en skin tu. Mi e teki VP skin vrij. Ma mi no kan promote wan gang. Wan gang. San kmopo uit wan gang. A Nieuwe Beweging is ABOP België, ABOP Holland, ABOP Frankrijk. Dati na Nieuwe Beweging. Dan den man abi den moni, dan san, dan mi mus tan promote, tan promote, efu yu e bel nomo. Hey, heren, goed gedaan, goed gedaan, goed gedaan, goed gedaan. Di den man kon now du si suma na Nieuwe Beweging. Mi kba nanga en. No wan man no e kori un fu a kondre. Un kan du san un wani. Mi na stratiman, mi na scherpman, mi e si. Yu no abi fu verwakti no wan promote fu un moro. Yu no abi fu verwakti Nieuwe Beweging. Libi un met rust. No betrek Dada en Dodo meer in je Nieuwe Beweging. We willen niets meer van jullie weten. Jullie zijn een gang. Wi e furu. Dan so bun, dan luku dati den man tof. A no zomaar Belfort e regeri. A no zomaar Belfort. Belfort, a man sabi san a man abi na en baka. Daarom regeert hij zo. A bagage san a man abi na en baka, a sama sama, a hebi of a no hebi? Dati mi no sabi, na fu a man sabi efu na wan hebi of a no hebi. Ma Belfort srefi, meneer Belfort, luku mi e taigi yu. Yu kan fergiti nanga Nieuwe Beweging. ABOP België, ABOP Holland, ABOP Frankrijk is Nieuwe Beweging. Mi no man promote u. Mi no man promote u, dan mi e dede dya gron. Ma wan pinaman, dan mi e promote miljonair. Un libi mi nanga rust. Un libi mi nanga rust. Jullie hebben veel beloofd. Un beloof un omeni sani dya toch. Un meki afspraken, zijn jullie niet nagekomen. Dus a model san mi e si na eigenlijk den man wani meki misbruik fu unu, den man wani dyuku unu taki, ei, un seti a promo, ma den man no e kon ini taki, ei, yere no, Dodo, fa waka nanga Dada, fa wi o seti en, of financieel, fa wi o hari a project. Neks den man no e kon, den man no e kon neks tapu tafra. Nieuwe Beweging, Nieuwe Beweging. We, a rotzooi dati tapu. Ma mi, a rotzooi dati tapu. Dan mi e taki over Nieuwe Beweging, mi no e promote no wan man, mi e wiki a volk. Den man teki leki wan moni, meki moni business, ma mi no de tapu a lijn. Èn san mi si, a Nieuwe Beweging, a no wan nieuwe beweging. No. Den man wani splits ABOP, na bigi ai e tyari a sani. A man, den man o taki yu e dyompo gi ABOP. Mi no e dyompo gi no wan man, mi na misrefi, na misrefi e sorgu misrefi. Misrefi e sorgu misrefi. Dei nanga neti efu mi no teken, mi no abi moni. No wan man no e gi mi neks. Ma a Nieuwe Beweging, na srefi ABOP, na ABOP'ers san de ontevreden tegen Brunswijk. ABOP'ers in Europa. Na bigi ai. Na bigi ai. A no ABOP'er in Europa, na Belly e prei a heri sani, omdat a man wani de president. Yere san mi e taki, a man dren. Yu o tron mi president, ma a no fu yu a dada en dodo. A man dren taki a tron president. Yu kan sabi en. Dan mi e denki taki, dus omdat yu dren taki yu de president, dan yu o naki eigi osobrokow. Belfort was gewoon een politieman. Ronnie sorgu a man. A man was politieman, skowtu sutu a man, furuman sutu a man, broko en ai. Ronnie sorgu en leki en pikin. Bouta meki a man tron minister, a man kosi Bouta. A ben de sensi dape mi e si a dyarusu. Now Brunswijk meki a man. A man no wani tron neks. No wan posi a man wani, die man wil president worden. President worden. Ma yu, unu nanga Belly gi a tori. Pe a sani, kon mi taki en so. Luku no, den sma wani yere nownow de, pe a sani escaleer tussen Nieuwe Beweging, na di un si den man of pe a meeting dati ben? Un kon sabi, mi sabi, un kon sabi den man. A Nieuwe Beweging is ABOP, België, Holland, Frankrijk. En mi no wani promote u. Ik ga nooit achter jullie staan. Nooit mi o du en. Ma ABOP e lever wan bun bijdrage toch? Efu yu e luku ini a regering, arki leki san den sma e taki, den man feni Chan no e seti en bun. A sei fu Chan, ma ABOP e meki muiti toch, of niet? ABOP no de ini regering, ABOP e sorgu den sma. En mi feni en, mi yere Belfort e taki, na a man moni a man sidon dape. Ronnie e gi, omeni moni vicepresident e kisi? Omeni moni vicepresident e kisi? 205, 1 miljoen wan mun. Winsi a man ben kisi 1 miljoen wan mun, a man e prati san 1 miljoen gi a folku. Mi wani kari ala blakaman. Kon un no du sani nanga unsrefi. A no promote un e promote Brunswijk. No, no go kosi mi taki mi e promote a man. Ma dada, ma dada, a dada, arki wan filmpje e du de ronde tapu social media. Pe eigenlijk yu e taki en het is zwart op wit, pe yu man e taki taki a fasi fa dada e taki. Dada taki, ya ma Brunswijk, yu no man de leki Belly, yu no man du, Belly, yu no man du san Brunsi du te nownow de. Yu sabi toch, in sortu termen yu e bedoel a sani dati? Want den man e si leki, ei, fa a gersi leki den man abra go nownow de, den man taki Nieuwe Beweging no de, den abra go na ABOP, na dati. No, no wan ABOP un no go. No wan ABOP. Dus mi promote meneer Belfort nanga en gang, san mi promote den man go doro, dan mi e kaka go doro. No man, mi nooit o promote a Nieuwe Beweging. Mi no wani promote den man. Ik wil niet. Ik wil niet. Ma efu wan tweede Nieuwe Beweging opo dan? A tweede Nieuwe Beweging, ik doe niet mee meer in niets. Mi o gi mi, mi o taki mi sani, ma taki promote partij. No man, mi no kan promote no wan partij. Mi te mi e taki over Nieuwe Beweging, mi na partij. Mi no wani opo wan partij tu. Mi no wani kon de leki wan lasi gi a folku fa mi e si bigi bigi man e kari densrefi leider, den de lasi gi a folku. Efu a folku no stem tapu yu, yu no abi frow. Efu a folku no stem tapu yu, yu no man trow. Mi abi mi frow nanga pikin, mi no abi opo politiek partij fosi mi abi wan frow. Dus mi feni den man fowtu, den man soso kruktu man e drai a kondre dya. Soso fromu man. Dus gewoon mi leki wan portiman, yu wani misbruik mi, libi mi. Te mi e taki over a Nieuwe Beweging, a no wan partij mi opo. Den man teki a trek, 2 yari, 3 yari mi e taki over Nieuwe Beweging, ma mi no seti no wan partij. Man e bel mi trasi taki steun me, we gaan zo doen, we gaan zo doen. Ma vanaf a man taigi mi wan dei taki, je moet Belfort promoten, dan mi e si taki no, no wan pori. No san pori. Omdat Belfort al in een regering zit. Is sei wan meki fu a kondre. Ai, vanaf den man taki Belfort, je moet Belfort promoten, yu si taki na wan tyutya. Ai, man, dei Belfort opo en mofo taki nanga mi. Dan gewoon moet ik je promoten. Ik ken je niet. Bigi fasi. Na so wan bigi ai ini a kondre, a hati mi fu a man taki Brunswijk sidon dape fu a moni. Brunswijk e gi moro dan a moni, a man no e gi mi neks, yere fa mi de ya. No wan man no e gi mi neks. Mi a no no wan partij. Ini a ten san a ten e kon, dan mi o luku pe mi de. No wan man no e kon opo mi kon poti pe mi pa a wani. Mi na wan pinaman, mi pikin sa sorgu misrefi. Misrefi e sorgu misrefi. Yu no e kon bepaal gi mi sortu richting mi e go. Mi e kisi fu bun. Na pe mi o abi en bun, dape mi o de. Mi no lon go a roni. Mi wani libi nanga zekerheid. Mi no go meki sma gi mi citroen fu swalanya. Swalanya fu sinas. A man ben meki den man e bel toch. Un ben beloof toch. Dan disi, dan dati, dan. Ai heren, un tyari en waka, jullie hebben het goed gedaan. Ja, weer op. Den man taigi mi 13 deki Sranan. Nooit mi si den man ete. Den man na ten go, den man wani mi promote. Den man soso promote, un promote Belfort. Promote Belfort. Dati un teki a makti. Mi e promote Nieuwe Beweging, ma mi no taki na wan partij mi e promote. Mi no e promote partij, mi e wiki a volk. Ai taki efu un go so doro baka den man disi, un dede. En plus mi wani taki, efu na mi na Ronnie, mi bo kmoto uit a partij. Efu mi ben de Ronnie, mi ben kmoto uit a regering dya. Mi bo sori Santokhi wan sani. Mi wani taigi Ronnie nanga Saya, un kmoto libaman. Na un no tyari a pone kmoto fosi a kon lati, hari a stekker furu. Wi e begi yu, yu e sorgu a kondre. Yu e sorgu a kondre, yu na wan blakaman leki misrefi. Mi e te mi e taki, mi e taki gi blakaman. Solanga yu e kon abi gi blakaman, den o taki yu na wan racist. Mi e si fa den man fight Ronnie. Saya ben seni teki sma kon, den man fight a man. Ma tra folku e du en tu. Sanede speciaal un abi en nanga blakaman? Nanga blakaman wan den man no wani. Daarom meki yu mus luku pe blakaman e tan. Soso doti buurt wi e tan. Doti wagi srefi den man no man puru. Ronnie, hari a stekker puru. Yu waard moro a vicepresident. Ma a no abi a por, ma mi e taki san mi e si. A man e sorgu sma. Winsi a man ben kisi, winsi a man ben abi feifi, siksi job leki president frow. Mi bo gun a man fu sanede, omdat a man e gi en terug. Efu yu luku a man kabinet, luku, vergelijk Brunsi kabinet nanga president kabinet. Mi no taki sma no mag, eigenlijk yu no e go na wan kabinet. Ma a fasi fa a politiek Sranan, a politiek se dya ini Sranan. Den man, yu no si taki te taa kabinet den man e meki den sma go. O, dan yu luku en. Yu go na a kabinet fu Brunsi. Na ala dei den man e yepi sma drape. Mensen, mi no e promote meneer Brunswijk. Ma a no abi a por. Mi e begi yu. Mi no e promote Brunswijk. Ma na leki san mi taki toch, suma du de meeste sani dya ini a kondre? Na meneer Bouterse tu toch. Meneer Bouterse bow skoro, oso, ati-oso, pasi, broki, winsi e kari. Luku toch san Belfort du nanga man, san Belfort disi. Na di den man bel den e kon taki, jullie moeten Belfort promoten. Un no e promote no wan Belfort ini Nieuwe Beweging. Die man is een slechte man. Un mag sabi en. Ma oké, terugkomend op a pisi tori dati. Belly, Belly, luku, te unu e taki, unu e taki from the streets. Toch? Dan yu e yere taki Belly na a enige man san e kom op, a man na a enige man san e dyuku. Sanede meki yu e taki na bullshit? Bullshit. Efu a man ben kom op, efu a man ben tranga, efu mi ben de a man, mi ben kmoto uit ABOP. Oké dan. Efu mi sabi mi tranga so, mi e kmoto uit ABOP. Dan mi e kari a Nieuwe Beweging, dan mi e taki nanga den man taki wi o puru den man, man. Je bent niets waard. Efu yu trow nanga wan frow, dan yu no wani a frow moro, frow e si gwe libi a oso nanga, gi a frow nanga. Dus yu feni a man mus kmoto uit, a man mus libi a zetel fu ABOP, èn a man mus luku fu seti en eigi structuur. A man no abi ballen tussen en benen, anders zou hij weggaan. Hij zou niet daar zitten blabla. A man abi a 5 yari moni fanowdu. A man san ben bari so fa Brunswijk na mi neef, na mi omu. Nownow den man o bel a man busi, a man o tyari disi gi mi, luku san a man e du nanga a man. Eki wi e start taki a man a srefi sani san a man bo du nanga Bouta. Na a srefi sani disi a e du nanga Brunswijk. Nanga ala blakaman den man o du so. Èn efu unu no trusu wan tiki, neks fu blakaman no o tan abra. Belfort hoort thuis in VHP, niet in ABOP. Efu mi ben de wan fu den voorzitter fu ABOP, mi ben royeri a man. So, yu si fa mi bek bigi fa mi e taki en. Dan meki efu mi mus go ini ABOP, sommige hadyo no mag du mee in. Efu mi mus go ini ABOP. Want mi na wan echte fireman. Efu mi go ini ABOP, na mi o hori ala den speech. Ma sommige hadyo no mag de, Bronto no mag de, Belfort no mag de. A man e ondermijn den man. E seti sani nanga tra man na tra sei fu puru den man fu interim president. Maar je gaat het ook niet maken. Efu a kondre no abi moni, pe yu o feni a moni? Den man e, ala man e bari Sranan skeer. Ma wi e lon fu eti kon. Ma wan kon. Sranan skeer, sanede wan kon? Jullie, un stop a bidjai tapu a gudu fu a kondre. Un gun a volk. Meki a volk kisi wan bun. Yu si fa mi e tyari a volk go na wan bun richting. Yu kon morsi a bun richting. Mi e suku fu tyari a volk go na wan krin richting. Gewoon man na Holland feni taki yu mus de a leider fu a richting. Wie ben jij? Suma na yu? Bigin e meki muiti bow wan skoro. Gi den pikin san e waka abra broki kon na mi buurt na skoro. Dati fu yu du meki den sma si taki ai, a man na wan kanker. Yu no go prei help. Yu sorgu baby, baby bevallen. Nee, pikin mens niet met je geld. Pe ala den wagi san yu ben seri de? Yu no de ini regering, verkoop auto's laat zien. Jullie allemaal hebben slechte manieren. Blakaman, un steun unsrefi, un no arki na man. Te wan man wani makti, yu o si ala sani fu en leki Santokhi. Santokhi ben belofu un toch. A bo prani Marcouch tapusei toch. A bo tyari kruiwagi gi ingi toch. Niet eens wan kalpol de ingi na fudri. A sani fu Belfort. Un mu taigi a Belfort. Mi, a sani fu Belfort nanga den president nanga vicepresident. Na wan persoonlijk sani, luku mi o gi en. Belfort disi keur Melissa Santokhi af fu a ben tron rechter. Sranan sma e fergiti, zijn jullie vergeten, Surinamers? A sem Belfort disi ben naki Santokhi frow puru fu a sma no tron rechter. Now den sma srefi e volg san mi sa taki. Tijdens di Belfort join Bouta regering, san Santokhi du nanga en? Santokhi verneder Belfort te, ya, Puspus Barba. Yu ben fergiti taki a man, Santokhi ben kari Puspus Barba. Puspus Barba a man ben kari. Puspus Barba Santokhi ben kari. Dus dan Santokhi gwe. Dan yu gwe, now a man tron pres. Dus dan so yu e si a sani toch. So yu e si a sani. Belfort nanga Santokhi na persoonlijk. Is een persoonlijk ding. Nanga VP ook tu, mi no e dyompo gi VP. Want te mi e teki ABOP skin, mi e teki den. We si tu toch. Ma ini a disi mi no de na yu sei. Ini a disi mi no de na yu sei. Fu sanede mi no de na yu sei? Fu sanede mi no de na yu sei? Efu yu e feti VHP, yu abi leti, VHP no bun. Yu mag feti den man. Winsi yu naki Santokhi nanga balk ini a assemblee, mi no e bumui, is je recht, man. A man san yu nanga en strei, bow wan sani op doro bigi ai. Doro bigi ai yu e broko den man. San yu wani? Kon un tapu libi takru nanga unsrefi, blakaman. Noso alen tra man o teki ala sani fu unu. Bouta ben yepi un, un puru a man. Now Gado poti wan tra man e yepi un. A man no e yepi mi, mi na wan pinaman, kon luku pe mi e tan. Ini wan broko broko oso mi e tan. Moni yere, un no e wakti politiki moni yere. Kon luku pe mi e tan, a no, den man no e gi mi niks. Dus mi mus waka bakai, dan mi na a presi fu tan. Mi mus waka bakai omdat yu na Belfort, dan yu de ini yu bigi oso nanga ala airco, dan mi e sribi tapu strati, dan mi e promoti, dan mi na wan presi fu tan. Un no gi unsrefi syen, yongu blakaman. Un stop nanga den sani disi. Dati meki mi e taigi yu ete wan leisi. Efu yu no e firi yusrefi na oso na ABOP moro, gwe, no kon sidon bruya kondre, go na yu Nieuwe Beweging. Efu yu nanga yu Nieuwe Beweging wini dri sitei, dan kom je terug. Ma fa a Nieuwe Beweging reageer tapu, want yu e si tak' nownow de na 24 uur sa, yu sabi toch, den man contact unu fu tak' den man de teleurgesteld in a stap san un teki tak' un no wani promote den man. Fa? Sensi a dei di den man taigi mi, yu mus promote Belfort. Sensi di mi no kari Belfort de ini den programma san mi meki, noiti moro den man no bel. Oké dan. Oké dan. Oké. Noiti moro. Tron wan lala gi den. Noiti moro den man no bumui nanga mi. Dan mi e si tak' o. Dus mi bun fu sidon nyan a pina. E suku fu yu tron miljonair, dan mi e tan pina. No man. Luku omeni yari mi abi. Noiti mi wroko Sranan ete. Den man no e, solanga yu no e leki politicus bele, yu no e feni wroko Sranan. Èn mi e taki a waarheid. Mi no e frede. Efu a man ben feti Santokhi, a man abi leti, want Santokhi doet het niet goed, man. Ma Brunswijk poti Brunswijk. Mi no taki a man bun. A man meki kon tranga. A man meki kon tranga. Respeki, kon respeki unsrefi, blakaman. Efu yu e du wan bun, kon taki yu du wan bun, kon no kon sidon lei taki a ogri yu e du mi. Man, je had niets. Bouta poti tron minister. Yu wroko verkeerd, dape pe yu ben mus sroto, Brunswijk save yu. Want yu du kruktu tu. Jullie allemaal. Dan mi e taki, hij had meer. Brunswijk no abi a moni. Mi no denki tak' Brunswijk abi a 100.000 vicepresident moni fanowdu. Santokhi abi en fanowdu. Santokhi abi en fanowdu, ma Brunswijk. Santokhi abi a moni fanowdu fu vlucht tyari go anga en na Brunswijk. Waar gaat Brunswijk en Bouta gaan? Zomaar we feri den man. Oké, en dus eigenlijk nownow de kort, Dada en Dodo, jullie zijn niet aangesloten bij de ABOP. Jullie zijn niet uitbetaald door ABOP. Maar dan san ede un go ondersteun den man fu VCB drape? Mi no ondersteun den man. Mi no ondersteun den man. Mi go taki nanga Belfort. Belfort. Taki stop mi brada. Oké dan. Wakti yu beurt. Wacht op je beurt. Efu den man no du en bun, Gado gi yu a kans fu yu kon. Yu na wan kerkiman, yu e bari, yu e go a kerki, ne yu e du so. Oké dan. Ya, ma di un doro drape un stiel a show, want eigenlijk bijna den tra man no ben de ini tel moro, want Dada en Dodo. Neks fu taki den tra man, mi e si a pina fu a kondre, mi no e kon doro reageer tapu den man, mi e taki san mi e si. Den man e taki san den e si. Ala man Gado poti na en fasi. A fasi pe mi o teki, yu no man drai mi. Yu no o du neks gi mi. Yu na yu wagi center nanga yu fowru bedrijf yu wani save. Mi na mi tesi wan skrufu fu wan kroiwagi, dan mi o go waka baka wan miljonair fu mi e tan pina. Fu mi e tan pina. Mi lobi a kondre. Ma oké. Un lobi a kondre, Dada en Dodo, mi lobi a nieuws, want den sma na Holland ook tu, un kisi wan lo telefoontjes pe den sma taki boi, san psa nanga den boys, want un no man ferstan man sani moro. Den man e taki Nieuwe Beweging, now den man e trek den terug. Dan den man go na ABOP of niet of san, ma nownow de un kisi a leti, un kisi a nieuws. Ma oké, in het verlengde daarvan un yere tak' esde wan pikin bruya ook tu kon psa drape, yu sabi toch, pe a sani dati e du nownow de, yu wani dyuku wan sani ete? Oké, a no, dyuku en, dyuku en, dan mus. Ete wan leisi te mi e taki over a Nieuwe Beweging, a no wan partij mi o opo, nyan na fu nyan, dan mi o opo partij. Mi na opo mi e opo den sma ai. Na den politieke sabi dyai nanga den moni. Den denki tak' ei, wan kans de wi o grabu teki, dan wi o misbruiki den man dya. No. En plus a tori fu esde kan go tapu en. Mi no ferstan en bun. Dodo, yu ben wani taki wan sani fu a Nieuwe Beweging ete, want dan mi o go tapu a tra tori. A Nieuwe Beweging, meki den libi a Nieuwe Beweging. Mensen, mi Dada, noiti yu o yere mi o taki Nieuwe Beweging ini mi sani moro. Ma mi o taki en, mi o taki Nieuwe Beweging. Te mi e taki Nieuwe Beweging, a no wan partij. Jullie moeten, jullie, un beweeg un srefi tra fasi. Na nieuwe gedachte. Ya! Anders ga je dood gaan efu yu e waka, waka Santokhi. Somo hardyo. Fa den man nen? Rusland. Rusland. Fa a frow nen san wan opo vrouwenvereniging partij. Castillo. Alleen die fu soso presi a poti volk. A poti volk heeft niets met jullie te maken. Un roof a kondre 45 jaar. Wi e si a bodem fu a brandkast. Now yu wani poti a volk a straf. Luku wan man san ben lespeki so, enigste man san ben lespeki ini VHP. Fa nen? Haibersing. Haibersing, ya. Mi ben lespeki a man yere. Mi ben si a man wat moro a president. A man meki wan mistake op en bigi mofu e bari taki ya, volk krijgt geen kerstpakket. Is niet je strandgeld. Je bent geen aandeelhouder van het staat. Dati meki wi e sidon e benadeel a kondre. Un wani trek a centrale bank srefi, un wani hari kon na hun distance familie. Jullie zijn dieven. Ik ga het blijven zeggen. Efu Belfort ben kosi unu wan, zou ik eens met Belfort zijn. Mi bo de eens nanga man. Plus wi sama stop kosi unu, mi e tan gi unu doro. Unu no meki neks fu Sranan. Dus unu, un wani werk a blakaman puru uit a regering fu unu teki en wan. A no o luku unu. A no o luku unu. Mi o kari ala den blakasma. Un kanka unsrefi, un trusu unsrefi, un du ala san un man. Fu a kondre kon ini unu anu baka, na unu ouders brudu fadon dya. Mi yere Hindustan e taki over slafu, Javane e taki over slafu. Mi yere mi vervier 23 jaar PL taki en na slafu. Furu furu a kondre 23 jaar zonder wan papira, omdat blakaman don. 46 jaar somo hard yu furu a kondre zonder wan papira. Tide a man boi kon bigi, mi no sabi efu na a man boi efu na stiefzoon efu na adopteri a man adopteri a buler. E poti dape, e taki a o poti vervroegd pensioen. Yu na president fu a kondre, suma gi yu a makti dati? Yu pasi furu a kondre 46 jaar. Pai stuka gi, dan now yu e kon de leki wan lasi tapu a volk. Oké. Dan no man e dansi 23 jaar, want ze gaan komen. Jij komt nooit meer. Oké dan. Hij komt nooit meer. Ik ben geen Ronnie te zeggen, yagaman gwe. Meki un take over. Yagaman gwe, blakaman capabel tumsi fu yu go gi den man zetel. Gi den blakaman post. True, true, true. Puru somo hard uit a. Puru den man, den man owru kba. A srefi owru sani yu o du, yu gaat bruya, yu o bruya, yu o meki den man hapi. Mi de eens baka Belfort taki a e kosi den man yere. Ma mi no de eens taki a man e kosi en leider san meki en tron wan sma. Je bent fout bezig, meneer Belfort. Yu fout. Oké dan. Èn dan leki fa un si, Dada, wi o dyuku a vraag dya gi yu, ma un si tak' Dodo de ini a hete nownow de. Yu sabi toch? Dada, fa waka, esde wan sortu bruya kon psa èn un si tak' nownow de a nieuws de tapu social media, yu sabi, Star Nieuws, dati esde di a unu go drape, un go taki, wan pikin media aandacht kon, èn wi e si tak' den man val eigenlijk a journalist Jason Pinas aan. Yu sabi, yu ben de drape leki getuige. Gi mi en, gi mi en, gi mi en drape. Ik was daar. Mi si a heri sani. Mi si a heri sani, na leki fa VP taki, wan frow aksi VP wan moni fu pai datra. Fu pai datra. Dan a ten dati VP go ini en wagi, dan mi bribi VP wani teki wan moni of san gi a frow fu gi a frow. Of dati wantu tra man san ben de drape. Wantu tra man san ben de drape. Lon go ook tu mee. Lon go mee. A journalist disi, a journalist ben knap onder wan bon. Dan a man si tak' ei, den man e lon go tapu a wagi fu VP, yongu. Dan a man go mee tu. A man go mee. Dan bribi, net VP ben wani gi a frow wan. Net VP ben wani gi a frow wan sani of mi no sabi san VP ben wani gi, wan mazzel. Dan bribi a man puru wan futu. Te ini a man wagi. A man go nanga en heri skin ini a man wagi. Luku, san psa nanga a man, ik ga niet goed praten. Yu sabi toch, want dadelijk wi o feni tak', ya, ma disi dati so. Ma mi na, leki fa a psa dati so, mi e gi unu en. A journalist ben, a fasi fa VP wagi ben de. A man ben knap fara fu VP wagi. Dan a man si a frow nanga den tra man lon go peti VP. Want VP na so, a heri di solanga a man si a man, mi e lon peti a man. Mi e lon peti a man. Dan a journalist ook tu go mee nanga den man. Dan a man bijna, a man ben go sidon ini a wagi fu a man, yongu. Bijna a man go sidon, a no taki mi no e faiti meneer Pinas. Maar ik was ook daar, ik heb gezien toch. Mi no e faiti toch. A no faiti mi e faiti. Bijna yu go nanga en heri skin ini a wagi fu a man. Want yu wani puru a foto fu gi a man syen. A no dyompo mi e dyompo gi meneer Brunswijk. Meneer Brunswijk, mi e teki meneer Brunswijk skin tu, un sabi. Mi no e dyompo gi a man. Maar om het feit, maar om het feit dat a man na wan journalist, toch? Want yu mus si en precies so leki te mi e interview yu dyaso, den man beval mi aan. Yu sabi toch? Den man beval mi aan, want eigenlijk esde, leki san un bo si, bijna na mi bo de tapu a project. En efu den man beval mi aan. Oké. No, a man no val a man aan. No, oké. Mi o piki now. Oké, oké. Di a man puru a foto, a man sabi tak' a fout. Dan den man, no wan man mi no si man naki a man. A man na wan tranga man, yere. A man wan worstel nanga omeni man. Ma den man no naki a man. Den man wani teki a telefon fu a man anu. Ma unu blakaman, un lobi pori unsrefi fesi. Yu wani kleineri a vicepresident. Yu no e gun a man. Mi a no ABOP, ma mi, a e switi gi mi tak' wan blakaman e yepi trawan. Ma wan journalist mag de vrij ini ala sani san a man e du toch. Leki fa unu e taki dya nownow de. Efu unu wani kosi a president of so, a man mag toch. En wan journalist abi a recht fu meki wan foto toch. Eigenlijk a no de lijfwacht ben mus de drape fu no meki a man kon so dichtbij. Eigenlijk de lijfwacht no du den wroko bun. De lijfwacht. Wan journalist, fa yu kari den man Sranan journalist, den man na dieven, hypocrieten. Die mannen zijn geen journalisten. Mi e taki. Ma arki tapu a vraag disi. Efu a man doro bijna te ini a wagi fu Brunsi, na a lijfwacht ben mus sorgu tak' a man no doro so fara toch? A man kon luku tak' mi a no lijfwacht fu Brunswijk. Meki mi piki en. Efu mi ben de lijfwacht fu president, mi ben broko gi blakaman. De lijfwacht, de lijfwacht srefi. No du a man neks. No, VP du wan sani. VP du leki a, dus VP kon knapu na a wagi so now. E taki nanga a man taki: doe het nooit meer. Doe het nooit meer. A ten dati de lijf e trusu a man gwe kba, puru a telefon uit a man anu. VP srefi no reageert op a tori. A man na ten gi den sani dati. Mi e piki un baka. Mi a no ABOP'er, mi na mi wan, a mi e sorgu misrefi. A mi sabi fa mi e nyan. Ma kon un no kleineri un blaka volk. A man, gun a man. Luku san un du nanga Bouta, efu yu du nanga a man disi, suma o kon? Belfort, te yu kon na srefi sani blakaman o du nanga yu baka. Un no abi eenheid. Un abi takru maniri. Un abi bidyai, un gun unsrefi. Efu un ben gun unsrefi, luku omeni zetel den blakaman partij abi, teri den. Ala den zetel san den blakaman partij abi, omeni a doro? Efu yu teri ala den zetel san den blakaman partij abi, a psa 30 zetel. Ma takru maniri meki un no man kon na wan. Wi e gun wan tra man, dan wi e poti unsrefi aan de zij, aan de kant. Wi e poti unsrefi aan de kant. Plus te wi e taki over journalist, ala den journalist fu Sranan, efu den man no de na NDP, den man VHP efu ABOP, a no mag de so. Du yu journalist wroko tapu a leti fasi. No steun wan regering fu a kon na makti, denki tak' yu o tron journalist tapu ala den tra journalist. A no e wroko, du yu wroko tapu leti, Gado o opo a pasi gi yu. A no wan politicus o opo a pasi gi yu. Yu mus du a bun wroko fu yu feni wan bun nen. Ma den journalist fu Sranan, mi kan kari alamala nen. Yu abi wan RTBN, dati a VHP. A man fu SD, suma man fu PS. A no mag de so, yu journalistwerk, san yu abi tegen wan sma? Un stop kari dada nanga dodo nen yere. Un stop kari mi nen. Mi no abi niks te maken nanga pina fu a kondre. Mi e opo ai. Un no hari mi priti leki krosi nanga frigi papira. Ik heb mijn dingen te doen leki yu. Un gudu kba. A kondre no abi moni. A kas leigi, a kas leigi, ma ala sma wani tron president. Oké. No man, oh, nee, ma dada nanga dodo ook tu, tot slot, tot slot. Disi ben de wan vruchtbaar gesprek. En a man tyari wan pikin helder kon ini a situatie fu a waka nanga dada nanga dodo. Zomaar den man flopu. Yu sabi toch san den man du, ma now den man yere a krin fu a tori. Yu sabi, dada nanga dodo, san unu boodschap bo de gi a Holland people, nanga den Sranan, nanga ala den kijkers. Eerst gi Sranan. Meki un bigin abi lespeki gi a blaka volk. No suku fu misbruik mi. Mi wani winsi ala sma wan switi krisneti na buitenland, wan Sranan. Noiti un no nyan wan switi krisneti. Dan pakket wi o kisi. Pakket. Nownow de nanga pakket den man e prei politiek. Pakket. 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 Ala man wani tron president. Alamala e dron president. Te den man tron president, na fa a man e luku fu en frow nanga pikin. A man no abi niks te maken nanga kondre. A man kon fu den taki hoefdraad disi, hoefdraad. Omeni moni den furu kba. A 600 miljoen san den wetiman o gi. Ala na fu den man. Ala. Un teki san mi e taigi un tide. Unu no abi niks te maken. Unu na fu wroko pai belasting, a 6 miljoen san den man o teki na den wetiman, dan den roof en. Dan mi volk o pai en baka. Den yu no wani mi opo blakaman ai. Yu wani mi mus kon ini wan beweging san e beweeg a srefi fasi. Een slechtere beweging. Wan beweging san no man beweeg. Wan beweging san o beweeg leki. Te mi e taki over nieuwe beweging. Elfo srefi mi no wani ini. Yu no kan teki wan pori apra poti mindri bunbun apra pori alamala. Sodemieter op van hier, jongen. Ya, dodo srefi yu o naki un, sortu boodschap yu abi gi den sma? En wan laatste vraag o de ete, ma dati mi o dyuku gi yu. Sortu boodschap yu abi gi den sma? Mensen, mi na dada, a tra man na dodo. Un no bruya nanga den nen tu. Ik ben dada. Brei wiriman na dodo. Luku dya, piri ede man na dada. A brei wiriman na dodo. Mensen. Die grote bek is dodo. Oké dan. Kijk dodo hier. Kijk, hij is dodo. Mensen, mensen, un psa wan switi kerst. Want dya Sranan dya, switi kerst no e psa. Dus mensen, a tra sei, den sma dya na Sranan, un probeer fu psa wan switi kerst. Un teki un big up, yu sabi toch, un teki un big up, un psa wan switi kerst, un psa wan switi uru yari, kon un brasa unsrefi. Un brasa unsrefi. Wai 25 november puru. Den Hindustani o wai kerst puru. Luku san den o du Pagua. Ya, ma arki mi. Nieuwe beweging, dada nanga dodo. Stop nanga a nieuwe beweging. Toch? Hoe, wacht. Hoe verder? Kort, hoe verder? San e psa now? Nieuwe beweging no de. San unu o du? Wi o tan opo den sma ai, san unu o du? Mi o tan opo den sma ai. Ma mi dada dya, mi dada dya, ik associeer me niet meer met de nieuwe beweging, met de nieuwe dieven, met die nieuwe rovers. Mi dada no wani associeer misrefi, omdat na den sem sma disi o kosi mi, tak' mi yepi den man. Yu si, yu ben promote den man, now den man teki a sani abra, den man e meki wan rotzooi. En nieuwe beweging, nieuwe beweging. De helft fu den man sidon ini assemblee dape yere. Alamala e sidon nyan man moni. Efu yu wani meki wan nieuwe beweging zomaar, sanede yu no e bedank ABOP, meki ABOP poti bunbun man wroko. Want mi sabi minst feifi sma san sidon ini a assemblee dape ABOP. Alamala den na nieuwe beweging. Ma den sidon nyan man moni. Efu mi ben de Ronnie, mi ben royeer den man. Mi e sweri en gi yu. Eigenlijk wan coup e psa ini ABOP nownow de sa. Ma Brunsi srefi sabi fu a coup. Mi ben VP, mi e warskow yu, mi ben warskow yu. Yu mus de na ai. De na ai. Mi sabi Alba moro fu yu. Dan a e mindri ini a gang fu yu. Mi sabi den gang moro fu yu. A den tyutya sei teki yu. Na uit yu eigi gang e kmopo. Mensen, un teki un big up a tra sei. Juffrouw Massey, mevrouw Brandon, Tony, Ik heb nog iets te zeggen. Shelly, Ketura, Jagan, Snoop, Tei, Gusto, Gusto. Mungo man Gusto. Gusto, teki big up a Mungo. TV Binnenland. Ik kom bij je, hoor. Oké dan. TV Binnenland, we komen Mungo, ja. Oké dan. We komen. TV Binnenland, un teki un big up. Un teki un big up, teki un big up. Ala den fans, dati meki mi no lobi kari den tu. Mi no, juffrouw Massey. Juffrouw Massey, teki big up. Juffrouw Massey, ala den koronman. Den koronman. Den sma fu Tutu. Juffrouw Massey e gi un odi. Den sma fu Botopasi. Juffrouw Massey e bari un odi. Den sma fu Futu na kaba. Den paraman, den koronman. Juffrouw Massey taki meki mi groet. Nickerie srefi e gi odi tu. Un teki un big up. Juffrouw Massey heeft les gegeven in Botopasi, Tutu. A taki meki mi gi un odi. A o kon si un. A man kon si un. 100%. Ei, wan kasi dape, un kan grabu go. Yu no e grabu dya zomaar. Grabu un no e grabu zomaar, na kondre sani un e du. Un no kon poti wan rot man nyan mindri bunbun man nyan. Dag Suriname. Dag allemaal. Doei. Doei. En mensen, zo hebt u het gehoord van de heren Dada en Dodo, waarbij ze aangeven, den man e gi wan uitleg fa a sani kon psa van Onafhankelijkheidsplein, ini a actie san den man ben de, en over allemaal wat er gaande is omtrent de nieuwe beweging. Alston Sanayong houdt u op de hoogte van de ontwikkelingen hier in Suriname. En Alston Sanayong is signing out. Suriname altijd dichtbij, yu sabi fa toch? Ini mi ati, Sranan. Talk about Suriname, yeah, yeah, yeah. Soms hier, soms daar. Maar je blijft Suriname. Mi sa feti gi mama Sranan. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Deki Sofia, Flora kon miti nieuw weer. Bronsi Albina, te na ini a stuwmeer. Dape yu e si san na beautiful. Dape yu e si san na wonderful. Nickerie, Coronie, kon miti Saramacca. Matareti doti, kon miti Patamacca. Dape yu e go si san na beautiful. Dape yu e go si san e. Waar ik me thuis voel, Bokangimato, te un kba plei doel. Ya wi e go stuka fu kan bereik doel. Ma wi e kon baka Sranan. De voorbereid bun, unsrefi e firi en, a libi e eisi un. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen. Fu kon baka Sranan. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar wi du wantu onheilig sani. So pijnig man, fa den edeman e veilig sani. Zo'n rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand. En ik kan ook niet zwijgen, man. Yeah. Hou me bij de hand, un feti baka. Den wan na tra sei wan kon yesi baka. Un begi papa, un yesi mama, want na wan si a faya leti baka. Sranan mus shine, wan sweti baka. Begi Gado fu knapu a un fesi en baka. Èn wi si fara, ma yu abi a swaki. Tan hori a lobi ini yu ati. Voor je vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Mi e bigin taigi un te mi dede mi wani prani Sranan. Kande no mi e libi langa, mi tan ini Sranan. Dati meki mi e bigin spari now kon miti a dei fu mi grebi. Fu wan pikin sani fu den pikin fu mi kan nyan. Èn den wan san de na Europa omeni yari e tan. Ma firi densrefi leki wan dyadya Srananman. Un no hori noti lo, tan bribi ini unsrefi. Un na den weti Srananman. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, yu sabi fa toch? Ini mi ati, Sranan.